Hai teman-teman, jangan lupa subscribe, like, comment, and share ya. Selamat menyaksikan. Asyik, kita sampai di pasar malamnya. Nah, itu pengen naik ini diputer. Bianglala, kora-kora, semuanya Ipe mau naikin ya, Nyak. Ya Ipe, tadi janjinya apa sama Nyak? Kan katanya mau lihat pasar malamnya aja, kagak pakai naik odong-odong segale. Balon anak, balon karakter lucu-lucu seperti abangnya yang lucu. Ayo balon anak, balon anak. Nya, ada tukang balonnya. Ipe mau ya, Nyak. Bang, abang balon bang, beli bang, bang, balon bang. Eh, dah si Ipe ya. Nyak belum ngomong, udah diberhentiin bae tuh tukang balon. Aduh. Mau pilih balonnya mana, Dek? Hello Kitty apa Doraemon? Abang, aye maunya yang Frozen aja, yang cantik. Ini balonnya ya, Dek. Makasih ya, Dek. Ya, sama-sama, Bang. Nya, Ipe mau naik ke midi puter ya, Nya. Bawa balonnya ya, Nya. Ya udah sane naik ke midi puter, tapi balonnya jangan dibawa ye. Nanti kalau terbang gimana? Enggak lah, Nya, kan Ipe pegangin, Nya. Ya, Nya. Ipe naik dulu. Nya mau ikut naik nggak? Enggak ah, Nya nunggu di mari aja. Nya kagak kepengen naik gituan. Udah sana naik, hati-hati ya. Nya, balon Ipe terbangnya. Tadi Ipe udah pegangin. Kan Nya bilang jangan dibawa Ipe, jadi terbang kan tuh balon. Balon, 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 balon lucu, balon karakternya. Ayo siapa yang mau beli? Balon, balon. Abang balon, Ipe mau beli bang, balon bang, tungguin bang. Lah, bujuk si Ipe minta balon lagi. Pe, Pe, kagak usah, Pe. Pe, sini, Pe. Anya Ipe mau balonnya. Nah, pokoknya beliin Ipe balon sekarang nya. Abangnya kan udah Ipe berhentiin nya. Ah, mendingan Enya tinggal pergi deh, makan jagung rebus.